لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Kamanen ta, an ta no xare. Kebe ga xa betini tonŋu yaxe maxa, لا معبود بحق إلا الله. A ro bete ga xa ba tonŋu yaxe maxa ga nta ti Alla. Wo sere nanti Muhammadu Alla kome, Alla xe fare ɲa ni. Wo sembe no fera na Alla maxa gira ɲo gira. Ma. Gira ɲaxare n xoxone. An ke haqqile kitana katan ta ngora wallahi. An ke katan te ɲana nga lenki katan ɲana xumen. An ke damma terinkana. Ha? An ke ɲa ke katan ta ke ɲan xote kamma kelenki. An ti saxe terinkana sai ta habe. An ke mamma ke ɲan xote kamma, an pawa ke ɲan xote kamma kelenki. Ha? An bawa birene ma birene kelen ga ke katan ta ko kundo mena. I ga na kara nan toxo ke katan ta an toxo ɲimme an ga janna kilun texe. Billahi. Duguna Alla xallen kandare. An be ma dan pawa birene ما زالوا في قيد الحياة. An ma ran pawa ma ɲa siga birene noxo nanti yere na moxo moxo kana gi tambe kungura ni an ni embrasser. An ni tube muru, an na yempe muru, an ni dongo. I ga na biga an palle koto sunna ndiga soxo abu ngol kelen an toxo ɲimme. He, xa sebe de. Xatantaxu ngobo ke ɲan xote kamma, a le ɲaxan xatanta gobo buru. Le ɲaxan xatante ngobo buru, amma ŋer kelenki. Billahi, le ɲaxan xatante ngobo. Amma ŋer kelenki, har gana yogondi, muro, muro, karen bugu. I na ri garun jisi, a ra kutu ɲande, yogo, ama jopinke, ama lenenge. Ani meni kono yere. Ani meni kono yere. Billahi, an badanga den diga meni kono kono. Ken xatanta diga meni. Allahu akbar. Ha? An ma toxo birene kelenki, an ke mbara kundo muru, kunga an ke ma, an bara ma, ha? An ke ma dan bawa, dar xasinga wurundo ke, Alla ro jarabi ti kuro ma, kundaro kuna bakun. Ma dan bawa gatini, o kun ko Alla ro jarabi ti kele me yare, ku, o kura, kura mu ko Alla kuna sala sirita, lemunu ya xatanto ɲayi. Allahu akbar. An ke ken koy. An ke xatantaxu ɲa hay kono kundu. An ke ɲa hay kamana maxan kuto ti xatantaxu kundu ma. Gira ɲigo. Allah. Allah. Can ke mbire mono koy. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ha? Kusaro be hakunga koto, Alla haqqen balle, kuɲa an ke maxa kun kele ma, kuɲa an ke maxa koto, xatan tena an ke beti lemme ya kundu, kulanga nena nga ma an ke brekin tare me tanga an ke tena fo aro kuna bo, sigara le ɲaxari ma, billahi, billahi, le ɲaxari be go kele ki, billahi, meti yogo hede, ima ke bi ɲa yogo nga ɲa yogo ɲi me kele ki ka yogo be tar bani, iranta kine doro, wallahi, billahi. Wallahi, n kuna ti Alla toxo ɲa, ya ke kunu har daga kinan kan nan ta ɲa foy. Parce que ɲa xatanto imanu do habanu mena. Ya illa keri kinan kan di fofo ken xatanta ŋay. Aranta ka yoro dorno. Parce que ma keru habe ke langa. I kunti xatantena alli ken kama kunan ken tan ken birenga no. Wallahi gela gana to ganti amara ba ma. Gela gana xatanta ŋanti koro kena sere. An ɲam palanger ɲa. Gela gana tungare. Nko note ko xatanta ko betu. O ga sarana loge betu sarana ko yani ko kololo betu. An ga nan tallo an maran pawa taɲari na kun xatanta kunya kita. An ga ro kunya kontro woro kiye kunya an ke maxa. Met ngeme tale hakuntu siginde. An pawa meti gana gare kamare nkai ga tunke nya kama. An ga ma kundunge mo ma kun bute ɲa ga danga wurno kiye. Bute kabe geni ka ken bute sababu ɲa kara Alla me butan kama. Bute kebe ga Alla butan kama. Bute kebe ga Alla butan kama na kiye de gere koy. An kele na meni, an ɲa na koy, an ɲa na meni, meni, meni. An ke ɲa na meni, an ni meni kitana. Meni joro an ke maxari. Yogo kempe o. Yogo kempe, an ke ɲogo la so nan to ke xatanta koy. Birama maran patere. An ma tan na muɲi, an pa tan na muɲi, an na muɲi, yogo na jibra na muɲi, an ti hayanti muɲi nan bakaru kuna bugum. An ke ŋa tele fofo. Axa ma daga habon taxa muɲi, axa ma gira, axa ma ke jibon taxa daga. Axa ɲa fo ay gele. Ay go yo kileri gana jena ya garu ɲa kele ngi saka yu ɲa wari gi tuwana. Ay go ndaga tiya ke jiya bondare ha jungure kele. Ay go ndaga ɲa fesa ko ɲa kele ngi ngono duro kumba ni suguro ko seru ngale ki yani jingilu ngama istaxi kama na manu ɲa kani kama ya isa kati ti kuno ngale me kele. An ken tan ken nan an ɲa kenda ke jiya kama ngen ke kono gori. Ngen ke kono ga linga da lille ga yere. Alla ga lengen kono. An ke mbi hakkile nga ke golle be ke golla ke be ke nan cokor wanya ko ngajila ko kama. Nan cokor kama. Nan manu ɲa kadi kama. Kenga ɲa kenga ma ɲa andi dangini. An ken to ɲime wallahi billahi. Ma ndangi xatante. Besa ma rampa wakatanta ko ɲa haramba tangara so ko seru ga taxanga ma na manu ɲa kana nan dangi jingama. An ke ngana kara kille tanke daga Alla muriya, tanke daga laga ho muriya, an ke daga yani kumu kumuru muriya, an ke daga logoma muriya, me logoma mure. Nan daga an daga tempa an daga ma daga bane, an daga sogo kusoru mure, an daga sogo wandi mure, sogo dan batenga nan jeri daga na dangin, an daga ro ke jure kene tanke sheri bure, oti sheri bure wo. Ani sheri ngeli teni. An dan ken dan daga, an da ke tunga gari. An ken dan ken daga, an ken daga na yigi sera yugo an ti an ken ɲaxen. Wala ma an ken be ɲa xatanta maran pawata maran ken daga ke wura an ken nan daga tan ken kinan. Ken nan daga jika ma koksor nan qurba da rangara an dangi. An daga ke yugo ɲan kani. Ke yugo na ti ki gare ni ke ma. Yugo an ke mata ngi da usne. Wallahi billahi. Xatante ŋo bare. Leɲaxare ke bira ke ji kama billahi mande haba ma dugete. Ke xatantaxu ɲa ŋa kusoru ŋa saxan kama. An xara dange ji kama fo kin jugura ŋa. An ga na milonu mbaga i na le saxare i na qurba i na ŋaran dangi. Allah. Ke sura Allah ran tutiri an ke jibo tan dangan daga. Ke dayu suxa saxan wa ari ari alhamdulillah bonne arrivée. N'importe quoi, bonne arrivée. La ilaha illallah. Hi. Keni bonne arrivée. Ira igeri kebe ɲana ko ke ana ko igeri qurbande kebe ɲa jinkile kam masara garni ana ke masara. Aranti ko wallahi ana muso aranta ko nanti ke ɲa kilen kam aranti. Ce xarxatanta ŋora de. Xarxatanta ŋora de. Ke ɲa illa kere kele da ke tuŋa ni fo yena fo ay ba. Ira ga wucine tar ke gona ille kirene me wara ina me koytuna barame ina me koni ina tinta mexini inta ga mey aro kunda bokunu be yogullo ta ille bagari wucine. Aranti sabatino parce que manu ku xatanta ku ɲaramba. I duwa ndaranga. I duwa hara misqala zarra ntaran batte ŋa ɲa xatante ɲe. Aba kumenu hada ke la hala mene arfu benu hayri. Yugo bisu ambana kele. Yugo no hayri kiyani bara mantari hay ke yogoni hay piri piri. Yemanya ho TikTok kun canga na gay. Yemanya fofo e sati jonge na photo bur jonge hay situn kama. Billahi ya kullo gana ngabar na da asara ɲana manga. I hay ke illa kere situn ko kama kele ke sugay. Billahi xatan to yani. I manu di habanu duwa ngantiri batte. I bara mo mo kubre. Bari manu di habanu dungen muru. Billahi. I ma hara ɲa be tallan kute kele. Xatante ngobo ɲa koten kamari. Yarin xatante ngobo. Tanan taw kana ma tanan takan pa tanan takan jay. Anti ay. Kumino ran cara. Amma do tukunya mer xane. A surlon ke ma. Kumino butan ke woni buten tongu tongu me ma la buten ɲa kama. La anke to ani me nta ta surosa. Saketa maran pawa ini to birene. Saketa. Harange mbe maran pawa ga di birene nga ma duida nga ma mo to billahi nga xatante nga. Amma waran pawa karange mbe duwa kundan ke nga kenya na fiso no ke lege no ken cugeye. Mana nam ɲaxare. Ha? Allahu akbar. He, xarxatanta ŋora de. Ku sarno hille Allah taxana luxen kampen buren tira kama. Taxana luxen kampen buya ga manda ga hawa buren tira kama. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Taxana luxen kampen buren tira kama. Hinne sawo maxa. Taxana luxen kampen buren. Mais ibara. Asu yimen ka wadin. Iro ku ingollo girinto ku, injogontoro ku, inturuntoro ku, inturunto manu. Angana su ko boko bata su hajunti mari haba maxa. Ha? Asu ɲa lega na situ kam. Hari inta ka saxon gollu beri. Inta ka saxon tenkana. Asu ke ke TikTok ke tamay gunta ke mana legaro ke mana mbakke an kete mana cangal kele. Habe no manu kun lese me woro o kur ko asara ku sara ku sara kunda ku gure munyen ku ba. Se fenta lenki minu ga Afrique. Se fenta halle mben kamma ku diga mitu kamma kunyen xatanto ku mene mene. Ku minu ga halle xatanto kun kun me kunyen len xatanto ku wor sera ni mene mene. Ku ntantini ku manu eti kuya. Antini haba antini ku mi sara. Wallahi billahi halle mba ngulle mu kele ntantini ay haba ni manu mi sara. A su fogunte. An ga na hongere ari lemine go nari mi habari ma jondi. Tinke men janga ende. Woni kilasi aro kudero ken nari sigina amma mamma kube. Mamma foten kama. Katanta lemu nari ro i lemine go nari girima debe ro kuna. Yugo sagarante. Ando ken ram makam. Hada manu ngana tiri mbaka ndegana gulla mbaka re wundo debe nga ma haju tere. I kon taga. Awa kumenu ga taxoro mana ga kaɲa kule maxa kaɲa duna lagara kota xarni a xarni yaxe muriyaxu. Awa kume taxa kaɲa xare mukere ba. Mbaba a me tan kaɲa lemu, a me tan kaɲa lemu amma. An ŋe tan kaɲa lemu xa lagara kota an ga na ri, an ga na dala jona, an xarni yaxe muriya de. Yebo, ke ke nda ken kandare, ŋeti lemu xata xata de, me an xa ga daxo ni fay, kita imme kungoy maxa i baro teren kana ro kuna bo kono. Na xasu kobi noxo ŋutu ti kebe, an ga tiri tiri, an ɲi kalla ro hibe, an jala ɲi me toxe, an ɲi toxa ɲi me ro kebe batenga, ken na i ler tiyanke mara, ken na i ler yadan kam. Ah, kule mun dimiri sa, kule ɲaxo dimiri koy. Ha? Amma ni kallara matenga do ke noxoy. An ke ɲaɲi langa murti nanga ke yada, an ke ta ma tirinkana. Tan na ɲaxi kan, an ke tan ke tiri, an ke sange. Tan na taxu kan, an ta taxu kan. Ha? An ta taxu. Habe ni si saxu ma kira sine xamuɲa xamuɲi bara. An ke maran baga muɲi muɲa. I muɲa mi gan kita. An ke xana taxu na muɲa na soron kita ke noxola. N'importe quoi là. Ini kiya kele. Ko ani kanu de. Mais a ga na to na sefe, na sefe. Ha? O ga na sefe xari, na ille ire na waro kundu, a ga karo kundu. A ga xa sefe, xa sefe, xa ra lampi. Xa sefe, tuwano, xa kwade, xa kwade. A ga ma sefe, wallahi, kanun kira ga ma sefe, xata tango bo. Lemu toxo terenkana, lemu ɲa xatan to, a ga ma sefe. O sefe na re gira ɲogo. Alla ga lon kona re. Ma digame nga ma gama kama kota be. A koniya. A koniya de. O kun kona, ko kona kebe ga na kebe saba kungira le kona kebe kata kungu to be. Unti tuwa kuntana digame su kono sere sura. Ayi. Xatantaxu ti ke ɲa ma ɲa. Loxen kan paxana buyaxa manu hinne soxo maxa kan pinna. Beri daga tunen xorono walla xante Alla pinna gelli ga daga tunen xoro birame waxati be. A ga na ndida i ga birene hari kallen palle. A ga na loxen, a ga na diga ɲereman kida, a ga ngiri digan buronten kida, digan konnen kida. A ga ngiri fasaxa won kina kelengi. A ga ngiri tana ma do xa gurowre. Xa ga bo yimme sa, xa waro yimme, bo yimme nga sa. Ma non, ça va sa, ha. Non, laisse tomber. Ku digan kanu kono sa ga na kelengi. Anke mahar bu kutu mbengara ma be ga n kurumeni. Petit la. Petit la. Anke be ga n kurumeni petit la. Anke ɲaxana butina ma be ga n kurumeni na diya da. Anke ngiji mum bane bugu. An gira monte tran foron bugu sele ngata. An ni gun baro tikile kita. An na girana ya da makama. Tanke ni koy. An daga giya ni koy. Men nan kenga. Nta bugu yaxare yari. Yaxare ɲama an cara. Ama xasu ko ba ɲa likke ngori kele ga hinna nga. Nan an poto poto nan ŋutu nan bambu na ɲori tanga. An ŋa sobe nan ŋa tanjini an ŋa foyini da bange su an ŋa sobe nan an bange su a kelegi. A ga ɲan kere an Qur'an di. An ŋa wuru ne soron ga ma wuru ŋa ma an ŋa sobe nan toxo xene me. Ama miri ke ŋa ma. Sasa nan ŋa yadana. Nta ɲi sobe nan toxo xene. An ŋa kon xene na sobe an du ina giri nan ɲan kina an Qur'an nan kompino time ŋa. Ke su dangi o, an miri ke ŋa ke. Miri ke ŋa. Miri ke ŋa ke, kelen ke an ke bakke yara tange tan tamma tengela ke katanta xar ke. Miri ke. An ŋi saka mbucine bakata an ŋa ɲi kusi ŋe ronga waxati be. An ŋa ɲi kusi ronga waxati be. Nta ɲi sobe nan do. An me compétition harma maxa sobe ŋa kelen kiba. An ke xoro kele kusi ga nta xara kele na yada. An na gira na dagu dagu situ ŋa ma. To teki. An ke ni ko ti Alla pintu konan. Wori kiya kono katanta kuɲana ŋure ɲan koten kama. Mam na katanta ŋora kelen kile ɲaxaru onda kay gira ɲaxo na katanta ŋora. Ini manu terinka, ina diga nen kire na diga nciren ki ma onda kelenki. Ina katanta ŋora. Kenga fo da sure ma kelen. An ga ke katanta, an ga ke golle be, amma mo bereken tan gollen, billa ba ke kayti mure bereken tan kaytin. An ba ke yogo bera an ga ma katanta ŋora, billa bereken tan ɲogondi. An tan piniya. Amma ho gebe ngari ga yogondi kelenki, ga ke torande be yogondi kelenki, ga ke fisa ko beri kinanu menti geme. Katanta ko ɲani. Katanta ko juku ɲani, a ga na joppa ŋa nta walla nda birene ya. Alla ga ma hinna ga duware ma ko muraga manu be ga birene. A ga benu manu ga ma ɲan kote ga ma kad. Dimi wura ga ni tanu be ko mo ga ni dunge muru wallahi. Xar katanta ŋora. Xar katanta ŋora saru ɲanga tolo bina ga wure. Xar katanta ŋora sara ga saka xaburu ŋure. Xar katanta ŋora sara ga hinu ga bonno. Xar duware ma ko muru wallahi. Duware ma xar muru. A ga ga mulla ga ma yagu xar duware ma ko muru. A ga ga mulla ga ma yagu xar ga saron duwa muru wallahi. A ga ga mulla ga ma yagu xar ga manu duwa muru insha Allah taala a ga anta yagu. A ga wa tampinde. Namni men tambiyo alayhi salatu wassalam. Xa yagu. An ga ri ŋa yaw kelenki wallahi. An ɲa katante ɲayi. Katanta ku ɲani sere ɲagu ni ke bire noxoni. Sere su ke duware me anti yagu, an tampina anti yagu. Wa xa duware ma ko muru. Xar muraga manu killenga, a ga na muraga habanu kara. Xa duware ma ko muru, a ga na ga manu dunge muru, a ga na mbego be ga manu wure, a ga na ga manu lungun deberi ga kebe mulla xexeren ta ko silama ko ke. Amma ga pusin ka silama ko ga silama ko deberi. A ga pusin ka ti ko ga ta ko no ke. Amma dunge muru hala ga ma gemanga. Alla war bereke lampi noxoni. An pinu ŋa na kane wallahi. Alla nan cutri. A nan kanda. A nan ŋulinta ko bire noxo, a nan pinu. A ni nondi. A nan ŋulinta ko bire noxo, a na hamira hinu, a ni wutu bakan kama wallahi. Xari duware ma ko muru ga ma ndaga habanu ga birene. Katanta ko ga na wara. Ay gumma yaxari ma. Xere xere nta ko yaxari katante ngo ɲan koten kama. Yaxari legana ngo sitin kama. Yaxari droki bagana nguna bagana ngo sitin kama billahi. Katanta ko nta gumantene billahi. Amma ran pa wanga ni mirni. I ga ran kita moxo be. Ye tambe be ɲan kiten. An ke di tela ngunu nan droke ma sitin kama ngare gene. Katante ŋa na Alla kuta na manu kuta. An na Alla kuta na manu kuta. Kenga ke gemme kan cara xare. Ke gemme kan cara yogoy. An lemme ŋi wuro droke ma sitin kama ŋa tawna kembay. Ha? An lemme ŋa honta ŋa Alla kuta i ga sakaru wandi ɲe kele i ga ri kandi. An ke ma kuɲa meri. Amma ta ke dew sunga ma. Amma ta ɲa dew sunga bawa. Ma. Amma ta ka kumbu ŋa gare meke. Ŋa kumbu ga kena kuna gare meke ra wuro ke ga baraka teringa ga do jahila ŋa. A ɲa katante ŋa. A ɲa katante ŋa. A ɲa katante ŋa. Hara ga ma na ga habanu ga ma ga la kitan ga katanta ko bangelle Alla bangandi. Katante ɲa ŋa lenki katante ŋa kumel parce que anta maran pa watiri ŋana. Katante ŋa le katante ŋa kumel parce que anta maran pa doron. Katante ŋa le katante ŋa parce que anta duwa ŋa maran pa wara. Katante ŋa katante ŋa kumel parce que an butunte ŋa pa wara may. Katante ɲa ŋa. An ke katante wallahi. An ŋuran pa wara may katante ɲa ŋa wallahi billahi. An ke manu be ga birene kelen kan ke mu kunay. An tana ɲa na may meri ɲa koten kama, an tana ni kelen kan nan pa wara mangari birene ke ɲa koten kama. An ke ɲa tana ni kelen kan nan ma pa wara mangari ngeli ke dunari. An ke ɲa tana ni kelen kan ŋa tamu lam pa wara mari ra keran barin. An ke katante. Katante le katante kumbene. Katante tampiniya. Katante ɲaguna. Katante birin bonwa. Katante birin nakasina. Katante birin ŋeri ɲangona. Katante birin lumen teri. An teri. An teri. Wo yaxarin katanta ɲogu a liŋe ti ko na kanda. Yaxarin katanta amma katanta pa katanta ɲogu liŋe. A liŋe ti la a liŋe ti kumbene. A korban na ɲa katante ŋa na ga yogoni billahi a liŋe ti. Xa maxa duware maxa muru, ku xatantoku, ku xatantoku, xa ke xatantaxu ɲen xoten kamma, xa maxa manda xa haban duwo muru, xatantaxu ɲen xoten kamma kelenki, xa ku manda xa haban ta xa maxa ho kelenki. Ya xa maxa biren kele, xa kuɲa sangana tunga, xa kuɲa gana saga ma hoy, xa kuɲa halla koy hoy. Xa halle koy koy na butu kuna kun ko na kun maxa na kun muru ɲen xoten kamma. An ken tamma rampa o balerentu. Ken tampa wara ma balerentu. Ni toxo birene, in kara. In kara. An ga yana koy ke duna na tinda moro. Wallahi billahi. Hara maran pa kallen palanga ma duna saraga mbana wallahi billahi ngarna kololo nga damba tenga. Saxe sanga hoto ho koy. Saxe xoren haben xore. Kanya duware mo kata ga manu be be ko ga nyampi magan tubi kata ga na butengara. Ko yam paga ma o manu. O manu yam paga ma horo manu ga ta ko yam paga ma. O ma o yam pa saxen tuma saxen tu ko ho gero kan ho mo kan o yam paga suma. Wa do o mana na berkera ga na ga utka na ga dal lore. Arna xeer ɲa ga danga wuruno ki arna ga wuro tukamuni. Arna berkera ga arna ga duro arna duro tuwara. Arna hinna ga Allah no duwanga na ga wuruno kiye. O manu o manu tananu. O manu o manu tananu wa duwanga wuruno kiye. Wa duwanga ga biren no inshallah to mungu na ga. Allah to mungu na arna duro tuwara nga. Jazakumullahu khair fi darin wa an'am dumtum ala ri'ayati Allah wa taslim wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.